Covering Samoa on all four corners right here on this station. We are Punialava'a. We listen to Radio 2AP on AM 540, FM 107.4, and 91.1. 2AP, the voice of Samoa. Le auala leo numera tasi Samoa, 2AP, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto. Maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo A mo 540, 4 mo 91.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera tasi. Ia, o faasalalauga nei a le 2AP, lea foi ua tatou mafuta i lenei taeao fou, ia, ma lenei aso fou, le alofa ma le agalelei o le Atua, lea foi ua maea atu ia tatou pesepesega faaleagaga o viiga o le Atua, mai le pese a le Katoliko, ia, a le puleaga, faapea foi le Ekalesia Metotisi mai Kalesitete i Niu Sila. Ia, faapea foi le sulu a le alofa mai aua ia Amerika Samoa. Ia, saga patipatia ai le tatou taulaga faafetai i le Atua. Lea foi ua motu atu i le vasa le suiga ula nei le papa, ua faalava foi le pa i fualaga, ia, ma ua faapena foi ona sua le tuli e faigata le alii o aiga o Iesu e pei ona i ai lenei aso fou ma lenei taeao fou. Ae o le faamoemoe lava ia manatu foi ua alafai mai lo tatou atunuu ma lenei taeao fou ma lenei aso fou, ia viia le Atua i mea silisili, faapea foi lana tausiga mamana, ia ma lona alofa mamana, ma lona alofa e leai se tuaoi, ia e pei ona i ai le tatou sauniga lotu i lenei aso tofi paia. Ia, aua e pei e lea ua tatou i ai i le tulaga foi lele o le amataga foi o le faamamaluina o puapuaga a lo tatou Alii Faaola. Tele foi ina pisi lenei aso, ia pe afai o se aso puupuu i tulaga o galuega po o se aso mulimuli foi i galuega a le toatele. Ma e afai e faaso le isi toatele i le aso, ia pe fai lava e tau le 4 pe tau le 5 nanei le afiafi, ia ona laa loa lea o le toatele aua ia sauniga latou i le afiafi nanei ma le po ananei, ia faasolo atu foi i le aso a taeao le aso maliu. Ou te iloa e toatele ia nisi o pisinisi e toe agai i le aso Toonai. E foi ia faatauga latou, ia ma agai atu ai mo le aso Sa latou o le toe tu. Ae faatalofa atu, lea foi e tatala le tatou telefoni, le tatou polokalame lenei o le Faatalofa Samoa. Ia, faamalo, faatalofa atu o lea sa outou mafuta mai foi ma le afioga foi ia Mena Vaai, ia tatou faasalalauga i le po anapo le tautua a le 2AP. Ia, lea foi ua tatou mafuta i lenei taimi, ia, aua foi polokalame faagasolosolo e pei o le masani ai. Ae o le faagasologa lava mo le faaauauina latou ia o le tulaga foi e pei ona i ai le poloaiga, ia, o le faamoemoe lea e fai ma tau faasoasoa le eletise i lo tatou atunuu. A o lea la ou te vaai atu foi ua faatulaga mai foi tulaga o nisi o vaega, ia, e pei ai foi le eletise ona o le tau faasoasoaina mo le aso lenei, Aso Tofi. Aso 17 lenei o Aperila mai le 8 i le taeao i le 6 nanei i le afiafi. Matautu Tai, Matautu Uta, Fagalii, Vaipuna, Vaiala, le Levili, Leone, Vini Fou, Vaisigano, Faatoia, Lelata, Magiagi, alu atu i Toomatagi, alu age i Gai Vaivasetai, Vaivaseuta, Tanoaleia, Moataa, Moataauta, Letogo, Fagalii, faapea foi ma Vailele. Ia, o nuu ma afioaga na o lea e taua mai le 8 i le taeao nei i le 6 na nei i le afiafi. Faapea foi la ma le vaega lea lavea mai o i Alaoa, a le feeder le i Alaoa. Se vaega o Tanugamanono, Papauta, Nafanua, Tanumaleko, Papaloaloa, Vailima, Avele, Vaoala, Letava, Tiapapata, Malolo Lelei, Afiamalu, Tiavi, Siumuuta, ma Siumutai, Maninoa, Siumu, Mulivai Safata, Tafitoala, o i ina i faasolo atu i Fausaga, Fusi Safata, Vaiee, Nuu Suatia, Lotofaga, Lotofaga Safata, Sataoa, faapea foi se vaega o Saanaputai. I le 6 lea i le afiafi, i le ta 12 i le vaeluaga o le poana nei. Uiga o vaega na lea e aafia i le aso. E i ai ia le East Coast Feeder, Matautai, Mataututa, Fagalii, Vaipuna, Vaiala, Leone, Le Vili, Vili Fou, Vaisigano, Faatoia, Lelata, Magiagi, Sau i Toamatagi, Vaivasetai, Vaivaseuta, Tanoaleia, Moataa, Moatauta, Letogo, Fagalii ma Vailele. Faapea foi la le ta le 6 le afiafi ananei, 12 i le vaeluaga o le po ananei, na i ai Tanumanonu, Papauta, Nafanua, Tanumaleko, Papaloaloa. E ese foi alii faatoa i ai isi vaega ia faatoa ou faalogo lava nei pitonuu faapea sole a e aoga foi e aoga foi ituaiga mea faapea ua foi e i ai ituaiga isi ituaiga pitonuu e i ai mo pitonuu foi lau tala sao lava faatoa ou vaai lava lea lea ou faalogo lava la lea mo vaai i igoa o isi pitonuu ia sole a leva leva aso sole ioe ae o vaega na lea e taua mai e le tatou pulega ia o lo o tatou i ai i lalo o le polokalame lenei o le eletise faasoasoa mo tatou nei i Upolu. Ioe. Tala o le tau mai le Ofisa o le Vaai Tau lea ou te vaavaai atu i ai na tuuina mai le afa le 5 i le taeao nei. Manatua o lea lava tala atu le tatou telefoni aua foi le tatou faatalofa o le tala o le tau, uiga o le tau, au savili o le Mataupolu o lo o ufitia ai Samoa faapea foi ao manai timu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. O le vaaiga mo le aso e ufitia se vaega o le lagiao faapea foi nai timu i le aoauli mautinoa foi le i ai o uila ma faitele. O le aso Faraile taeao o lo o valoia le Ofisa o le Vaitau o le auaoa i nisi o taimi, ia faapea foi nai timu o le a i ai. Se atu lea i le Aso Toonai o le a valoia o le a toulu vavasolo ai timu e pei ona faamauina e le Ofisa o le Vaitau i le taeao nei. Aso Sa o le toe tu o le a taape solo ai timu. Mo le gataifale o lo o molimauina foi e savili o le Mataupolu po o savilia mai Sasae. E i ai foi ia savili o le Tuaoloa po o savili o le Mataupolu mai Sasae agai i le Tuaoloa e 15 i le 25 kilomita i le itula o galue tasi le 2 mita le maualuluga. Faapea foi le gataifale i Saute mo le aso Mataupolu agai i le Tuaoloa 15 i le 25 kilomita i le itula o galue tasi le 2 mita le maualuluga. O le taimi o le tai mo le autautai ma le aufaifaiva mo i latou e saili i le gataifale. Ia, aua foi se taui'a latou ia o le aso maliu, ia faapea foi le aso sa o le toe tu. Toe 9 minute i le 9 i le taeao nei, e tatau ona toe te'i mai ai le tai. Sorry. Toe 9 minute i le 9 i le taeao nei, e tatau ona toe peleele le tai, lona uiga o la e sua le tai i le taimi nei. Leai sole, ese le mea lea ua kilokilo i ai sole. Toe 9 minute i le 9 i le taeao nei. e sao lava, e tatau ona toe sua mai ai le tai, taga o le uiga o la e pe le tai i le taimi nei. Toe 9 la minute i le 9 i le taeao nei, o le a toe tei mai ai le tai. Tatau ona toe pe eleele le tai i le tea o le afa o le 3 i le afiafi o le aso. Po o le 35 minute e tea ai le 3 i le afiafi ananei, o le a toe pe eleele le tai. Ona toe sua lea o le tai i le 22 minute e tea i le 9 i le po ananei. Ia, o lena, that's all from Met Division. Tatou vaega o le tala o le tau, ia outou faatasia ia faamatalaga, ia aua foi le tatou agai mai i lenei taeao fou ma lenei aso fou ma e lelei lava le tatou fai malamalama ua silafia e lo tatou atunuu a foliga o lenei aso, pe la pe timu e i ai se savili, ia aemaise lava o le vaega o le gataifale ua i ai latou e tapena aua foi latou ia pitolaau, ia i latou e agai i le gataifale i fagutaga le autautai o le atunuu. Ae o le isi la vaega o le tatou polokalame ua faapena foi ona faamatuu atu ia mo le silafia ia aemaise tulaga latou o le EPC, malosiaga faaeletise o fea e aafia le motu o le eletise ia po o le motusia o le eletise ia po o le pe o le power i lenei aso. Ia aua e le toe tau faailoaina pe tau toe fesiligia foi. Ua tatou masani ai i lenei folauga o lo o tatou i ai i lenei vaitau. E malolo le isi i le isi aso, ia ae on le isi i le isi aso, ia pe taalo le isi aso nei, ia e taalo le isi autaeao. O i latou foi ia ua nuu ma afioaga ma vaega, ia ua faasoasoa mai i tatou mau pele eletise. Ae i ai le isi suiga lea ua vaai ai, e na ona sau lava o le lisi faapea o outou ia e lavea ai sinamoga ma e penei i le ta o le 6, ia seia taulia, aulia, ta o le 8 po o le ta o le 7 nei i le taeao. Ae uma lava le aso e le pe, pei o le tala lena a le malosiaga faaeletise, o le faatulagaina, ae afai lava e oo i le taimi lena o la lava e lava ia le latou faasoasoaina o le eletise, ia e le tua foi lele i le tulaga o lo o faatulagaina. Ia, faapea foi le tatou tala o le tau, ia, aua lenei aso Tofi, tele latou ua usu mai foi i le taulaga, ia ua feagai foi le isi vaega tele ma femalagaaiga i le va o motu e lua, ia ua usu atu isi i Savaii ae usu mai isi Savaii ua usu mai i Tumua nei le vausu. Faapea foi ia faapolokalameina latou o lenei aso aua afai e afa aso le isi toatele e tailo i ai. E i latou la ua amata ona faagasolo ia tulaga foi ia malaga i Savaii ina ia lava le taimi agai atu ai i Salafai, ia aua ou te iloa foi e pisi foi femalagaaiga latou i le va o motu e lua, le toatele lea o le a fuafua foi ia e malaga i Salafai. Latou o lea o le a manava. O ai latou lea la manava, ia po o ai latou o lea ua manava, a faamalo fai o le faiva. Malo foi le galulue ia te outou o lea sa outou galulue faatasi mai anapo ia ma le susuga ia Vaai. Le leoleo, alii ma tamaitai malu o le Malo, ia i so o se vaega e le gata o le Ofisa Autu i Apia, ia a o pou ma lala eseese o le tatou Matagaluega. Ia faapea foi le vaega o le Tinei Mu, malo lava le onosai, malo foi le alaala. Ia, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu, le gata i lea o vaega foi o le mutagasegase, ia po o vaega o falemai, alii ma tamaitai fomai, le au tausi soifua, ia o i latou o lo o tauala mai ai le faamalologa a lo tatou Alii e ala i o latou aao fai vavega, aua e pei e na e sulu i ai tatou e i ai o tatou mafatiaga i tulaga o gasegase ma mai o le tino. Ia e lelei lava le tatou fai ma asiasi i le fomai. E i ai nisi o faafitauli ia na tatou vaai atu ai, aemaise le tama lea o le fiva o Ponaivi. O lea ua ave ai se tasi o atalii e le toe tau faailoaina, faamaise foi le tatou polokalame i le aiga. Ia, ae o le fautuaga, aua e pei o lau lena tau vaavaai atu i ai, aua le malaga o le tama lea o le fiva o Ponaivi, ia po o le a foi, o le dengue fever, a e le taalo ai se isi sole, e le taalo ai se isi. O le isi lava pei na ona fai mai lava, inu le penikolo, inu le penikolo, leai, ave e vaai le fomai, ma o lau ia tau vaavaai atu i lipoti O si atalii sia ua oo i ai le maliu. E avatu i le falemai ua tuai, lea sa tau faanatinati atu i le atunuu i fafo. Ia, ae o le vaega lena, aua tatou te faatali se i tigaina, se i vaai atu ua le migoi. Ia, o lo o tau lagalaga mai foi ia ma toe faamanatu vaega foi ia puipuiga masani, faale-soifua maloloina, faaaoga le taigamu, ioe. Tailo ia i kuligamu aua o le tala a isi, o le tala a le isi toatele, e le o toe pe se gamu i ai mea o kuligamu so lea. Ia, o le fofo a le toeaina ma le lomatua i aso ia, matua kafu le afipulu i fafo. Ia, faapea foi ona i ai ia le tulaga latou ia o le tatou faamoemoe, ae o nisi na vaega e tatau ona tulimataia foi o le tatou atunuu. Talofa. Talofa. E tatou lau o lo o tala le tatou telefoni, ae o le vaega lena o le soifua maloloina. E lelei lava ona fai ma tatou apaapa ia aemaise o fanau. Talofa. Ia, talofa. Leula. Malo le. Fofoga foi nei taeao fou. Malo foi le alausa. Ah. Ia, Nonu. talofa atu i. Nonu. Ia. Ia, o a mai. Oi, oi. Ia, manuia faafetai. Avatu le agaga fetalai. Ia. Taeao. Ia. Faatalofa atu ia Vaai. Ioe, la ua malaga atu vaai se i, la ua alu atu vaai se i fai foi ana ia tapenaga masani. Se i maua ifo i fiva pungai. E pei lava o au tapenaga na ou fai i le taimi lenei. Ia, aua. E mo le mea o le valavala ma le fafine e le se mea lelei alii. Ia, ia, tuu la ia, tuu la ia, vaai, taofi, taofi. Ia o le maave eseese o outou kamali'i foi tupa e o lo o galulue i totonu o le Ofisa Faasalalau. Ia, faatalofa loa lenei i tatou paaga, vai, oi Taleula. Ia. O lo o mafuta mai lenei taeao fou, le alafai mai foi o i latou i faguga lelei. Ia, faatalofa atu mo outou, totonu o si o tatou atunuu, ia faapea foi atunuu mamao. E toatele ai la e mafuta mai ma faafogafoga mai. Ia, faatalofa atu mo outou. Ia, faamanuia le Alii i le tagata malaga la atiae i lenei aso. Ia, Tau atu foi i le aso maliu a taeao. Ia, faapea ona tatou maua se aso maliu fiafia. E salamo faamaoni. Ioe, tatou salamo ai lenei taeao foi le vaiaso toe fai. Ia, aua leaga o lea e fai mai isi leai e le o au o Iuka. O Iuka na mafua ai. Ia. E, a o oe, leai e le o Iuka o oe. E faapea a taogi i ai e le o sau i uka e tuu le lima i le mea sese la. Ia, a tuu ai se isi itu. O le igoa lea na aumai ai o Lucifer. Ia na, e. A lea ua ka tele o valogu Satani. Lelei, lelei. Mea sili lava lea e faafofoga mai le aualii o mai e feoloolo foi lava, e feoloolo lava lau Tusi Paia na e te nofonofo ma oe. E pei o le mea na i le alii lea o Mailoga. E. Ia le gata foi lea o le matua. Ia aua o le aualii lava ia lea e maua ai le mea o le faalautelega foi o mea. Tulaga la ko malamalama le upu o le Satani. Ia aua na o kai tafauiga kai kai ia. Aua tagi soo. E, e. Ia le mea la lena. E hopo le mea faapena. Ali, taleu. Ia, e, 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 faapena, a, i, i. Na, na la, na ia la, na ia foi la. Ia, e. Faatoa ke kai. Ia na kai ui o lau sau fai lunga o lau lau. Ua sau i malu taeao le manaia o sauniga o le malu taeao latou i le ki ma le aau ki. Ioe. La le E manaia o le ala mai ua tu atu le vevela atu le ipuki. A. O le ka foi lea o kokoes. E. Kokoes, a, ia po o le vaisalo. A. Ia pisua, tele le mea e igoa ai le taumafai ai le ki a le tomatua ma le toeaina ia i le taeao. E. Ia na lele le lautele ia e pe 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 koa maai lea. A. Ioe, ioe, ioe. Ioe, ngai ko koe, ngai ko koe le isi vaega foi le koe mai agapō. A. So le kama la ngā e palasi la i ai nei i le taeao. E. A, so le uma lelei le aso e le faalii. E leai se mea la koe faavevela ai fua oso ai loa i gā e le faasa. A. Tingi lo markama. E. Ia, ai, faafetai tele au lenei taeao. Ia, alofa ke pea tatou feiloai pea. Tatou mafuta. Ioe. Ia, faafetai ma le Faafetai, faafetai Nonu valaau mai, manuia foi a faamoemoe latou o lenei aso tofi. Ia, faapena foi. Soifua ia. Ia, soifua ia. Mai a Nonu ma le aiga le maleifua mai, ia faapea foi ona alafai mai lenei taeao fou ma lenei aso fou. Ma e faapea foi ona faatalofa atu nei o tatou aiga mafuta mai lenei taimi o tatou paaga masani. Ia ua mafuta mai foi ma awe mai e tatou polokalame, ia aemaise ia i latou mafuta mai i atunuu mamao, ia aua ia tele foi o vaega o le kelope, Niu Sila, Ausetalia, ia o fea lava o e mafuta mai ai. Ia faatalofa atu, malo le soifua manuia ia te outou, malo foi le galulue, ua i ai latou o le galulue i lenei taimi, aua o la e ao le tele o isi atunuu. Ae o le vaega taua lena, e pei ona toe foi ai ia se faamatalaga, ia o le soifua maloloina ona o mea o lea e tutupu, o le tama lea o le dengue fever, ia e faapena, lea lava e tele foi ina i ai le flu latou ia i nisi o vaega o le tatou atunuu. Tatou e molimauina lava e pesi le flu, ma ia a o tatou i ai i lenei vaitau o le lalolagi, ia ma lenei vaitau o le soifuaga tele o luitau, ia ma vaega eseese e tatau foi ona liolio i ai si o tatou atunuu, ia ona o le tele o faamai, ia ma vaega ua aafia ai foi tatou i lenei vaitau. Talia talafou ina ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 7. Lona uiga ta le 7 ona tatou liliu le tatou talafou mai le tautua le 2AP. Faatalofa atu ia Potoae Joseph Folau. Malo le soifua, faamolemole atu alofaaga i ou aiga i Aleisa i si ou tinā ia Menu Ava ma Lima, faapea foi Fili ma Piki, Tonise, Seila, Eliana, Berenike, Asapita, Elenoa, Maria Fanoga, Sefo Mafuka aku i Waikato. Momoli atu alofaaga i Vini Fou i ou aiga uma i Samoa, manuia tele lenei aso. God bless. Mai ia Potoae Joseph Folau i Waikato. Faatalofa atu, ia, malo le faatasi mai. Soifua manuia faasoo, malo le tautua atunuu. Malo foi le tiute mai ia Tapuala Fualima Tautofi. Talofa. Soifua manuia e lau Afioga Saleaula. Ia, lagi mama. Ua, o a mai. Ia, lea foi ua amata galuega o le taeao. E, ai oi gasegase, oi gasegase. Ia, momoli atu foi le faamalo i le tatou failotu i lenei taeao. Ia, aua foi le upu taiala, a se upu faamalosi i le soifua ma so tatou ola. Manaia tele le lauga maauga nei taeao. A. Ia, viia le Alii. Ia, momoli le agaga o le faamalo ma le agaga faafetai i lau Afioga o faapena ona tau mai i lenei taimi o le taeao. Ia o lea lava e maua atu i lou siufofoga. Ia o lo o manuia ma malosi pea oe i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faatalofa atu si o matou nuu nei, paia o aiga, le aiga o Sakuala, le aiga o Mavaega, le aiga Taulagi, o le aiga Faalagilagi. E gata foi lea o le tama le Aitu ma ona ola puipui e le igoa o le Faletolu ma Foifale. Talofa atu tama ma tina matutua, auauna a le Atua o lo o faapena ona faanonomanu totonu o si a matou afioaga, ia aua le Atua ma lona finagalo. Ia, lea foi ua alo atu feau ma galuega, ia aua foi le tapenaina o le faamanatuina o le maliu toe manumalo o le tatou Alii Faaola. Ia, viia le Atua. Ia, so o se faleasiu lava o faafogafoga mai, ia momoli atu alofaaga i lenei taeao. Ia, ua ou talitonu foi o na e taumafai atu nisi vaega o le tatou paaga. Ia, o a foi ni latou finagalo ma manatu o le a faaalia, tatou te totoe mo tatou faasoa. Ia, o le tauave lava ia tatou o le fiafia lava ma le ata e mama ai ni avega ma mafatiaga ma tele o faalavelave fai. A, Saleaula. Ioe, ioe, o le gā lava, a. Ia, tapuai atu pea ou faiva ma faalogologo atu. Lelei ma le malo. Ia, ua foi lenei aso. Ia manuia tele lenei aso ma lou tulai mai i foe. Faafetai malo, faafetai foi faato mai. Ia, faafetai ua aulia mai foi lenei aso fou. Ia manuia foi faamoemoe tiute ma galuega o lenei aso tofi. Tatou feiloai pea. A. Ia, ua ai ua kai taunuu atu la vaega na panikeke foi na e le taua fai mai e fai antenna a. E taumafai e le kise ga a. Ia po o le mea o na e atu faapea ia tulou lava. E kalosia, kalosia ia a. A o sesi foi a o sesi. E lelei ma le malo, manuia tele lenei aso. Ia faapena foi. Ia soifua ia. Faatalofa atu ia Tapuala Fualima Tautofi. Faatalofa atu ia Mora Simona. Talosagaina lau afioga faamolemole vii si a matou afioaga usuina le Sounds of the Pacific Saleimoa. Lelei. Faatalofa atu ia Mora Simona, soifua manuia i lau susuga, alofa atu i Niu Sila, mai foi Niu Sila i galuega faavaitaimi. Nai ou matua a Sarah ma Salesa, uso ma tuafafine uma, Masi, ma si ou toalua ma Vaega Simona Masi, Fine Fiaoo, Mora, alofa atu, a tatou atunuu pele. God bless. Mai ia Mora Simona. Ia, talu ai ona o lea ua ta le 7, se mai lau faafofoga tatou liliu atu foi ia tatou tala fou. Ia, faapea foi ona tapenaina le vaega o tala fou o le Toa P, ia tatou liliu atu ai i tala fou o lenei taeao. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 Amo, 407.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. O le masina o Mati o le tausaga nei i lona faaiuga na amata ai le galuega faaleleia o lo o faia i le aualatele o lo o i le va o le Ofisa o le Vodafone i Matafele ma le Faletupe o le ANZ. O lea ua faamanino e le sui o le Pulega o Felauaiga i le Laueleele ia Ioane Tupai, a maea ona faia galuega o lo o faagasolo nei, o le a alatasi gasologa o taavale e uia lea vaega o le taulaga i Apia. Usi mai le faafofoga i le faatalanoaga a le 2AP ma le TV9 ma le Pulega o Felauaiga i le Laueleele i lenei vaiaso. O le faamatalaina auiliili, o le a faapea ona ulufale atu ia taavale foi i le mea o lo o i ai le Ofisa o Tausi Mavaega. Agai lea i le i totonu e ulufale atu i ai, ona ulufafo lea i le fetauaiga o ala i le mea o lo o i ai le va o le ANZ ma le Vodafone, ae ulufafo la i le itu tau tauagavale. E ao foi ona manatua e le tatou malu o le atunuu, ia aemaise foi avetaavale, e le mafai ona e ulufafo i le itu tau matau. Ina ne i mea ane ua tutupu mai ai ni faafitauli ia po o ni faalavelave foi, ia ona maumau ai lea o soifua. E fai si tele o le galuega ma e le o iloa se taimi e faamaeaina ai. O le a suia foi vaega e faatutuina ai moli faasinoala, ona o le naunautaiga ina ia saogalemu le femalagaai o tagata i alatetele, aemaise lava i le taulotoaina o auala i Apia. O le vaega aupito sili lea ona pisi i taimi uma lava, ma o lo o mataalia ai le pulega ma le aufaigaluega ina ia aua ne i tula'i mai ai ni faalavelave. Ua le gata i le itu tau faatoaga le fesoasoani a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, o le Iuni Europa atoa ma le Faalapotopotoga o Taumafa Lalolagi mo tatou tagata. Ae o lea ua faasafua atu i le vaiaso nei le tele o mea faigaluega e faaleleia ai nofoaga o lo o faatauina ai fua o faaeleeleaga a nisi o le aufaipisinisi i Upolu nei. O lea tufatufaga na faatautaia i le maketi i Fugalei, ma o se poloketi ua matuai talisapaia e le mamalu o le aufaifaatoaga, aemaise ia i latou o lo o i lalo o le lio o le asosi o le aufaifaatoaga i Samoa. Na saunoa le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le afioga ia Niuava Eti Malolo, o le a tuuitiitia e le foai lenei le tele o luitau o lo o feagai ma i latou o lo o faatau a latou oloa tau faatoaga i tafatafa ane o auala tetele. O le naunautaiga lava ina ia siitia le tulaga tau maketi tu auala, e le gata i le maua ai o fesootaiga o faifaatoaga ma le mamalu o le atunuu, e ia mamā ma saogalemu meafaigaluega mo nei maketi. Peitai o le tele o nei maketi tu auala, e leai ni fausaga maoti, ma e aafia tele i timuga ma mugala, ma iu ai i le faaleagaina o oloa faatau atu. E matauina fava i Aso Sa taitasi pe a tetele timuga ma mugala, le mafatiaga o nai o tatou tagata o lo o tautuaina si o tatou atunuu. O le fesoasoani lenei o le a oo atu foi i Savaii i le vaiaso fou, ma o le faamoemoe lava o le Malo ina ia taunuu lana manulauti mo fuafuaga alualu mamao mo se manuia o tagata uma i le gafataulimaina lea o atinae e maua ai taumafa, ae o le maua ai foi o le tamaoaiga o le atunuu i ona itu uma. I tala mai le Pasefika, ua tali le Minisita o le atunuu o Fiti mo puipuiga ia Tiko Duadua i le tele o faitioga a nisi o tagata o lona Malo, e faapea o le malaga lea o lo o taamilo ai le Minisita mo le ono vaiaso i Sasae Tutotonu, ua na o se tafaoga ua alu le aoga ai tupe a tagata totogi lafoga. Ae i le lipoti a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, ua taua ai le faia o se faaaliga a le Minisita i lana itulau i le Facebook, o luga lava ia o lana kalena faaletausaga o galuega e tatau ona ia faia, o le asia lea o tama fanau a Fiti o lo o galulue i vaega eseese o le kelope i vaegaau e taumafai e tausi le filemu, lea la ua ia faataunuu ae le o se tafaoga. Ua fautua ane tagata o lo o lagolagoina le Minisita ina ia aua ne i amanaia le pola e motu mai tua e alu le aoga ai le malosi, e le malamalama foi i ana galuega e faatino. Ae ua tapisa nisi, e tele isi vaega e tatau ona alu aoga i ai le tupe i le taimi lenei i le atunuu, e pei o le faaleleia o aoga, falemai ma isi, nai lo o le totogi ai o le pasese o se tagata e toatasi e malaga ai e asia fua isi tagata o lo o galulue i isi atunuu. Mo le silafia o le Minisita lea o Puipuiga Fiti ia Tiko Duadua, o ia o se tasi na avea ma fitafita a lea Malo na galue i atunuu mamao. Ua sao mea uma i le Palemene a le atunuu o Papua New Guinea ina ua maua le tali o le palota o le lē faatuatuaina o le Palemia ia James Marape, lea na tapisa ai, o lo o toatele pea i latou ua manatu e tatau lava ona faaauau le tofiga Palemia o Marape. O le vaiaso lenei na faia ai le palota, lea na fesiligia ai le faamaoni ma le aloaia o le tofiga Palemia, i le faapea mai o nisi o sui o le Maota Fono a le atunuu, e le o sosolo galuega a le Palemia i luga o le Tulafono ma ua tatau ona faamalolo. E ui i lea, na o le toa-16 na tutuaai e lagolago le lafo, ae toa-89 e na sii aao o lo o latou faatuatuaina pea le Palemia filifilia o le atunuu o Papua New Guinea. Tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele, tiute ma faiva o feagai ai ma le atunuu. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 Amo, 417.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV 9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Ua fai sau inisiua o malupuipuia au meatotino, taavale, lou maota, ma au pisinisi. Ae a pe a e malaga i atunuu mamao ina ne i tula'i mai se faalavelave faafuasei. O fai sau inisiua e fesoasoani i lou aiga i le taimi e oo mai ai le malaga o le maliu ma le oti. Aua le faapopoleina oe. O lo o i ai le Apia Insurance Company e tali i ou manaoga. Susū mai i le matou ofisa i Tufuiopa pe valaau mai i le numera telefoni 25500. Apia Insurance Company, talitonuina ma faatuatuaina. Malo toeaina, o fea e usu po i ai? Se ou te alu atu po o le a sila mea e tapisa mai gatai i le fale komiti. Faalogo le vaega lua o le polokiki a le Malo, la foi ua toe kumukumu ai gatai. Manaia tele ala. Avanoa lelei lava lea se i talosaga i ai mo se masini foi lea e vili ai laau. Se iloa se faleoloa o lo o maua ai masini ia. Ui papa, ke alu sao ala i Vaitele, i le faleoloa mo faatoaga. Te maua ai masini lelei, masini agata o oi e ku ai. Faafetai tele lava. Ou te alu atu la i le fale komiti e talosaga i ai. Ona ou tietie loa lea i Vaitele se i matamata i ia masini. Afio mai loa ia tatou lala i Fugalei, Vaitele faapea Salelologa mo le motu tele i Salafai. Pe valaau mai foi numera telefoni 22568 25660 faapea Salelologa i le 51316. Pe asiasi foi i luga o upega tafailagi i le matou Facebook page, Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. E i ai pea ma outou i taimi o puapuaga ma taimi o faigata. Ua e ma'i a, e avatu se fualaau. Leai. Ea, a aumai la lau tausiga tama. E leai. E a tama, e tunu pa'u mai se moa ma oe. Ua itiiti ou au a konga oe leai, e leai. Ae a ea la tama, la e se mea e ke manga'o ai. E faaleokele i luga le 540 a mo. O le faafofoga i tatou polokalame faagasolosolo ia aemaise ai o le maea atu lena o tatou talafou, ioe, mai le vaega o talafou, susuga ia Matauina Isako, ia faapea foi le tele o nisi o vaega ua tuufaatasia le taulogologo ma le pitolaau o le vaega o talafou mo le silafia e lo tatou atunuu, ia o a vaega o lo o tutupu faapea foi tutupuga. E le gata o le tatou Malo i iuga fai ma tonu fai o le faagaoioiga o le tatou Malo, ia aemaise foi le tele o nisi o vaega ua lipotia i le vaega o Talafou. O le a toe faafofoga i pe a ta le 8 i le taeao nei. Faatalofa atu ia Maura Simona. O lea o lo o mafuta mai e tatou polokalame, afioga ia Tapuala Fualima Tautofi. Ia, malo le soifua manuia. Manatua lea ua faataatia mai i le taeao nei, ia, pei ona faatulagaina foi mai le po anapo, po o le afiafi ananafi e le malosiaga faaeletise. Ia, o le tatou te i ai lava i le faasoasoaina o le eletise, aemaise tatou nei i Upolu. Ia, o lo o fita foi lele faafeagai ma le tatou faamoemoe lenei po o le polokalame lenei o le faasoasoaina o le eletise. Tatou lea le lavea i le ta o le 8 i le taeao nei e tau i le 6 nanei i le afiafi o le East Coast Feeder. Le lavea ai Matautu Tai, Matautu Uta, Fagalii, Vaipuna, alu atu i Vaiala, Leone, Le Vili, Vili Fou, Vaisigano, Faatoia, Le Lata, Maagiagi, Toamatagi, Vaivasetai, Vaivaseuta, Tanoa le I'a, Moataa, Moataa Uta, Letogo, Fagalii, Vailele. Lavea i le pe e aofia i le vaega nei le ta o le 8 i le taeao nei le ta o le 6 nanei i le afiafi. Se vaega o Tanugamanono, Papauta, Nafanua, Tanumaleko, Papaloloa, Vailima, Avele, Vaoala, Letava, Tiapapata, Malolo Lelei, Afiamalu, alu atu i Tiavi, Siumuuta, Siumutai, Maninoa, Siumu, Moulivai, Safata, Tafitoala, Fausaga, Fusi Safata, Vaiee, Nusuatia, Lotofaga Safata, Sataoa, se vaega o Saanaputai. Lavea i laina malosi, e aafia ai le afiafi, ta le 6 nanei le afiafi, ia i le 12 i le vaeluaga o le po ananei. Ae o le vaega lena, pei ona toe mai, faamanatu atu e faaauauina lava le tatou polokalame mo le eletise motusia i tatou laina eletise. Ua faailo le tatou polokalame ona o lea lava e i ai tatou i luga o le taimi mo le mataituina o le tatou auaunaga ia saogalemu, faapea foi ia faaleoleo tatou laina eletise malolosi, me a i ai se faaletonu le maalofia e ono tulai mai. Ia, o le vaega pito sili la ona taua o le silafia e nisi o vaega lea ua taua, ia e motusia ai foi le eletise i le aso. Faatalofa atu i le tatou atunuu, lea foi ua usu mai le toatele, amata foi nisi o galuega aua e pei e afai o se aso mulimuli lenei o galuega, aso Tofi Paia. Ia, e tele lava foi ina afaso se tasi o vaega o le tatou atunuu, faapolokalameina foi e le toatele. Ia, o ai foi e malaga i Salafai, ia, aua le faamoemoe latou i le agai atu i le aso maliu taeao. Tele polokalame, tele fuafuaga, ia, o le a tele foi faamoemoega eseese latou ia a le tatou atunuu, ia, aua lava le tatou agai atu i le tele o sauniga e le gata o le afiafi ananei, le po ananei, atu foi i sauniga latou o le Aso Faraile taeao. Ou te iloa e i ai nisi o faleoloa e tatala taeao, aua e pei o le aso lava ia taeao o le aso malolo. E leai lava se eseesega o le aso a taeao ma le Aso Sa. Ae tele lava ina molimauina foi lele, aemaise mea o faleoloa foi i nuu ma afioaga i tua, tele ai na avanoa foi lele mo faatauga i aso faapea, e foi la taeao. Ae o le isi toatele, ia, e toe foi ai i galuega aemaise pisinisi. I le Aso Toonai, pasi mai nei i le vaveao ua amata ona tumu ia le tatou maketi le i Fugalei. Ua lau mai foi ia le vaega latou ia o fua faaeleeleaga, ia aua faatauga masani. Aemaise latou le faatau mo e fuafua foi lele mo le aso a taeao. E i ai le tagata la ua sau e faatau, alu atu lava e tau le Aso Gafua, ia pe tau foi i le Aso Sa. Ae ua oso mai laia le i o oso mai i le fale i'a. Oso ai vaai se kau i'a e toe ave i le fale, a o sau leai ma ni i'a, sole o la e le i usu mai le au faatau i'a. Tailo la i le taimi lenei. Ia, ae pei e talanoa foi lele o le toatele lava o le talanoa i le i'a mo le aso a taeao. Ia, faamalo foi le galulue ia latou o lea ua manava, tele latou o lea ua manava sa galulue mai foi i le po anapo. Ia, ae o lo o tatala atu le tatou telefoni ma e 6:30 o le tatou agai lea i le tatou polokalame foi lea o le Eterina's Top 10. Ia, a o lo o avanoa le tatou telefoni i lenei taimi, faatalofa atu ia i latou ua mafuta mai i tatou polokalame faagasolosolo, aemaise ia o le tatou faatalofa lenei. Faatalofa atu ia Tamara Mikaele, talofa and good morning. Lea foi e evaeva ma faalogologo atu le polokalame o le taeao, manuia tiute ma galuega. God bless mai ia Tamara Mikaele. Faatalofa atu ia Iosefa Aumua. Faatalofa atu mai nei Riri Manukau. Oh, talofa, good morning. Sau tatou valaau, ia, tatou agai atu i le tatou valaau talofa. Alofa lava lau Leulu. Ia, o Nonu nei po ia. Oi ia, soifua mo ia, Nonu. Ia, o le agaga faaaloalo lava e molimoli atu ai nai alofaaga i kogu i si o matou nei paia e fufui mai e kamali ma failauga. Aemaise ia le nofo i faafeagaiga. Ui foi malagia ia malae sa nei o se tasi foi o taitai o le Ekalesia Kope ia Kogo ia Sikiti. Ia, pule pea le Atua, pule pea le Atua i lana faasoa. Ia, e molimoli atu ai alofaaga i le tiga o le aiga ma le nofoaalo. O le a foi se taimi o le a faapena ona faamavae atu ai i le tama, ia, e faamafanafanaga a le Alii. Ia, o nai alofaaga e avatu i tatou paga masani i sokoina o lualua, ia o susuga i Gasanavalu, ia o Mailagi i Fualauti, ia ma sokoina i Faleasiu. Ia, aemaise le mamalu o le tou aufaigaluega, Saleaula, ia i ai pea le faautaga ma le tofa aua le feagai ai foi ma tiute ma le auga ua filifilia ai foi outou. Ia alofaaga ae aemaise si o matou nuu nei i Paia, ia alofagia lava e le Atua ia i ai pea le logo mamalu i lenei aso ma ina ia mafai foi ona aulia le aso taeao aua le faamanatuina o le maliu o le tatou Alii Faaola, ia, aemaise le toe pua mai o le tatou Faaola. Ia, agalelei le Alii i lau tofa, aua tiute ma le auga o le a feagai ma lau susuga i lenei aso. Ia, o si faapai atu lea i lau susuga e tusa ai foi ma lenei taeao, manuia le aso ma ona fuafuaga. Faafetai, faafetai tele Nonu, na fetalai, faafetai le vala mai, faafetai foi le mafuta mai, ia faamanuia le Atua i faamoemoega o lenei aso tofi paia Nonu. Ia, faafetai lava. Ia, soifua ia ma ia manuia. Ia lena, le afioga ia Nonu i na le afioaga o Paia i le motu tele i Salafai. Nonu lelei la lea, ioe, nonu sao, nonu lelei. A o le isi nonu le masani ona valaau mai a, ioe. Faatalofa atu i le susuga ia Iosefa Aumua, faatalofa atu mai nei Manukau. Malo le onosai i auaunaga lelei, manuia tele i polokalame faaauau, malosi le matagi nei Aukilani. Lelei alofa atu Iosefa Aumua mai Manukau i Niu Sila. Poto ae Joseph Fualau, malo le soifua, faamolemole momoli atu alofaaga i ou aiga i Aleisa, si ou tinā ia Menu ma Menu Ava ma Lima, faapea foi Fili, Piki, Torise, Seila, Eliana, Perenike, Asira Peter, Elenoa, Maria, Fanoga Sefo, mafuta atu i nei Waikato. Sauni atu lenei aso, momoli atu alofaaga i Vini Fou, i ou aiga uma i Vini Fou, faapea foi i Samoa, mai ia Potoai Iosefa Folau, Manukau i Niu Sila. Leai, Waikato. Faafetai mafuta mai. Lea ua toe 26 minute lea ua tea le 7. Ia, a o tatou i ai lava le tatou polokalame o le Faatalofa Samoa e pei ona i ai foi ia tulaga masani latou. Fai ua agai mai le toatele i luga o le alatele. Ia, malo le usu, usuai lo tatou atunuu. Ia, faapea foi le faamoemoe latou ina ia tuliloa ia le tele o vaega o le apisi ma fetaaloloai ai si o tatou atunuu i lenei aso e le gata o galuega, aemaise lava o tapenaga masani latou aua le agai atu i sauniga o le po ananei, ia ma sauniga o le aso maliu taeao. Faatalofa atu i le aiga Sa Levi, la ua taulaga i faafeagaiga, ia faafalelemalu o latou o lo o tuitui pea le lagi, faanonomanu ina ia manuia Samoa i taimi uma. O le mea lea ua matua tele sole le vevesi sole o le tatou lalolagi alii. Aoga la mai a susue atu le Facebook ae fai mai o oe lea le faa sole a. Aoga tatala atu lava le Facebook fai mai o oe lea le komesina o leoleo, o le a le mea na e alu ai i o fai le mea lea. Sole a a. O tatou vaai atu na o le vaovao mai o fusuaga latou ia, fusu tamaiti aoga, ula mai e tamaiti aoga le nakoti, oi sole, come on man. Tele o faafitauli, talosia, talosia le tatou atunuu, o lea lava e matamata nonofo le atunuu, faifeau, ia aemaise foi o taitai o le tatou atunuu, o matua ma aiga, ina ia apaapa pea i le toafimalie a le saogalemu. Ia ua sau foi nei mea o Facebook ma nei mea o social media, ia ua tele ina vevesi ai le tatou lalolagi. Tatou agai e leai, tatou atu la tatou valaau lea se i maea le tatou valaau lea tatou lilo i le polokalame o le Eterina. Talofa. Ia talofa alii. Ia. Ia leaga e. Nonu. O le o le valaau mai. Ia. O le suafa matai la lena. Ia, o le eseesega la lena, o le P, o le o le a foi, o le T lapoa la lena le fai mai le vaega lea. A. Mea na e tu faapea sisi foi lele ia o au ia leaga o le gogu taulealea. A. Ia foi la mea na le ua fai atu o le gogu sao la i Savaii. Ai faapipii pea i ai. A. Ia ngā, ia ae aua le ika se isi. Ke o faapea foi se isi. A. E ese a mea tama lea o faasoa ai. O le a tala e a tala ai ma fia ai. Ta. Ae foi le o le mea, e sao oe sole. E, e. O le ese alii le mea lea ua ka vaai atu i ai alii. E foi ta te fia makamaka atu i tala manaia foi lele le Facebook a le mea lea i uso le a. O le susue atu lava alii ae oso mai fai mai. Ia, o ke le iloa po o le a mea faalafia ia mea. Sole. E sue atu ae fai mai o oe lea, o alii, o mai o oe lea le loia sili le a mea na e alu ai o le a. A le mea na fai atu ai. A mea na le o ai loa la e faamasino pe afai o lena. A, alu loa la e faamasino ae malolo faamasino. Lelei. Lelei nonu. Ia ae manuia tele ale tiute na ko i te. Lelei nonu manuia tele nei aso. Ia te moi. Ia soifua ia. Ia lena, e talosia ia tapenaga si o tatou atunuu, ia o lea ua tatou i lenei vaiaso sa sili aemaise ia o le tatou agai atu e faamamalu ia le maliu o lo tatou alii, o tatou uma lena, tatou lalolagi kerisiano, ia tatou te agai i faamamalu puapuaga o lo tatou alii faaola. Eterina's Top 10. Rosa Paepae. Faaveveaga o le taeao mai luga o le polokalame o le Tarina's Top 10. Ina ua tea le afa 7, ia po o lea ua toe 25 minute ona ta le o le 8. Ia, faatalofa atu i le amataga foi o nisi o tiute ma galuega aemaise ia o nisi lava foi o tapenaga polokalame faagasolosolo a le toatele i totonu o maota ma laoa i tapenaga i aiga, ia, tapenaga i ekalesia, ia, ma so o se faamoemoe lava. O le aso puupuu foi lenei aso, fai e toatele ia e i galuega o lenei aso tofi. fefele popi tele tau feu lamu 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 popi popi tele fa'u Aue ta fefe popi tele tau feu lamu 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 popi popi tele fa'u Kopa kopa ketsam lupa tunu pa'u fapapa A kia au tele fiafia vaai atu ia te ia Come here sweetheart o te fai atu Kopa kopa ketsam lupa tunu pa'u fapapa Aue ta fefe popi tele tau feu lamu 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 popi popi tele fa'u Aue ta fefe popi tele tau feu lamu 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 popi popi tele fa'u Kopa kopa ketsam lupa tunu pa'u fapapa A kia au tele fiafia vaai atu ia te ia Come here sweetheart o te fai atu Kopa kopa ketsam lupa tunu pa'u fapapa Aue ta fefe popi tele tau feu lamu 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 popi popi tele fa'u Aue ta fefe popi tele tau feu lamu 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 popi popi tele fa'u Kopa kopa ketsam lupa tunu pa'u fapapa A kia au tele fiafia vaai atu ia te ia Come here sweetheart o te fai atu Kopa kopa ketsam lupa tunu pa'u fapapa Tunu pa'u fapapa Tunu pa'u fapapa You placed gold on my finger. You brought love like I've never known. You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you'd still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Faaviaga o le taeao mai ia Don Williams ina ua toe 14 minute ona talo le 8 talo 8 toe faasaluina tatou talafou. Pese lona fitu lenei o le tatou Eterina. Polisi o le Vaimauga. Say, I'm planning on leaving, I must get away. I'm gonna be with you this time tomorrow. She never loved me, not for myself. And I'm just a picture up there on a shelf. I need someone to bring me back to life. This time tomorrow, I'll be with you. All of the things I've been dreaming, I'm gonna do. This time tomorrow, wait for me, please. I'm gonna be there forever. I love you, Louise. I swear I was trying, though I was hurt. She hated my friends and resented my work. Living like strangers in a house divided. We're wasting our loving, and after we part, I hope she finds someone and makes a new start. Maybe we both deserve a second chance. This time tomorrow, I'll be with you. All of the things I've been dreaming, I'm gonna do. This time tomorrow, wait for me, please. I'm gonna be there forever. I love you, Louise. This time tomorrow, I'll be with you. All of the things I've been dreaming, I'm gonna do. This time tomorrow, wait for me, please. I'm gonna be there forever. O le taimi o le uati o lea ua toe 5 minute ona ta lea o le 8 i a tatou polokalame faagasolosolo ia aemaise foi o tatou pesepesega na o le polokalame o le Eterina's Top 10 mo lenei taeao le Aso Tofi paia. Ta le 8 ona tatou liu lea ma toe faafofoga mai le tatou atunuu i a tatou talafou. Ae o le tatou pese mulimuli lenei o le tatou polokalame i lenei taeao. friend, and there's nothing else left you can do. When life overpowers you, someone betrays you, feel like nobody cares. There's still one place I know, when there's no place to go, I can go to the Master in prayer. I can go to the Master. He always listens. He welcomes my pleas because he cares about me. He won't overlook my petition. He's standing above and he's watching in love. He's waiting my burdens to bear. He's got time for you and a place for me too. I can go to the Master in prayer. When the world turns on me, I'm so blind I can't see. Doubts are everywhere. When friends turn me down and my spirit is bound, I can't rise above all my fear. When pain won't release me, there is no peace within me. I'm feeling like life is unfair. When my night sleep has lost and I'm turned and I'm toast, I can go to the Master in prayer. I can go to the Master. He always listens. He welcomes my plea because he cares about me. He won't overlook my petition. He's standing above and he's watching in love. He's waiting my burdens to bear. He's got time for you and a place for me too. I can go to the Master in prayer. I can go to the Master. He always listens. He welcomes my plea because he cares about me. He won't overlook my petition. He's standing above and he's watching in love. He's waiting my burdens to bear. He's got time for you and a place for me too. I can go to the Master in prayer. Even life's a dead end, I can still recommend you can go to the Master in prayer. Le auala leo numera 1 Samoa, 2AB, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto, maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo A mo 540, 491.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AB, le siufofoga o Samoa, numera 1. Faafofoga i Tala Fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 A mo, 417.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV 9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. O le masina o Mati o le tausaga nei i lona faaiuga na amata ai le galuega faaleleia o lo o faia i le aualatele o lo o i le va o le ofisa o le Vodafone i Matafele ma le faletupe o le ANZ. O lea ua faamanino e le sui o le Pulega o Felauaiga i le Laueleele ia Ioane Tupai, a maea ona faia galuega o lo o faagasolo nei, o le a alatasi gasologa o taavale e uia lea vaega o le taulaga i Apia. Usi mai le faafofoga i le faatalanoaga a le 2AP ma le TV9 ma le Pulega o Felauaiga i le Laueleele i lenei vaiaso. O le faamatalaina auiliili, o le a faapea ona ulufale atu ia taavale foi i le mea o lo o i ai le ofisa o tausi mavaega. Agai lea i le i totonu e ulufale atu i ai, ona ulufafo lea i le fetauaiga o ala i le mea o lo o i ai le va o le ANZ ma le Vodafone, ae ulufafo la i le itu tau tauagavale. E ao foi ona manatua e le tatou mamalu o le atunuu, ia aemaise foi avetaavale, e le mafai ona e ulufafo i le itu taumatau, ina ne i mea ane ua tutupu mai ai ni faafitauli, ia po o ni faalavelave foi, ia ona maumau ai lea o soifua. E fai si tele o le galuega ma e le o iloa se taimi e faamaeaina ai. O le a suia foi vaega e faatutuina ai moli faasinoala, ona o le naunautaiga ina ia saogalemu le femalagaai o tagata i alatetele, aemaise lava i le taulotoaiga o auala i Apia, o le vaega aupito sili lea ona pisi i taimi uma lava, ma o lo o mataalia ai le pulega ma le aufaigaluega ina ia aua ne i tulai mai ai ni faalavelave. Ua le gata i le itu tau faatoaga le fesoasoani a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, o le Iuni Europa atoa ma le Faalapotopotoga o Taumafa Lalolagi mo tatou tagata. Ae o lea ua faasafua atu i le vaiaso nei le tele o meafaigaluega e faaleleia ai nofoaga o lo o faatauina ai fua o faaeleeleaga a nisi o le aufaipisinisi i Upolu nei. O lea tufatufaga na faatautaia i le maketi i Fugalei, ma o se poloketi ua matuai talisapaia e le mamalu o le aufaifaatoaga, aemaise ia i latou o lo o i lalo o le lio o le asosi o le aufaifaatoaga i Samoa. Na saunoa le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga ia Niuava Eti Malolo, o le a tuuitiitia e le foai lenei le tele o luitau o lo o feagai ma i latou o lo o faatau a latou oloa tau faatoaga i tafatafa ane o auala tetele. O le naunautaiga lava ina ia siitia le tulaga tau maketi tu auala, e le gata i le maua ai o fesootaiga o faifaatoaga ma le mamalu o le atunuu, e ia mamā ma saogalemu meafaigaluega mo nei maketi. Peitai o le tele o nei maketi tu auala, e leai ni fausaga maoti, ma e aafia tele i timuga ma mugala, ma iu ai i le faaleagaina o oloa faatau atu. E matauina fava i Aso Sa taitasi pe a tetele timuga ma mugala, le mafatiaga o nai o tatou tagata o lo o tautuaina si o tatou atunuu. O le fesoasoani lenei o le a oo atu foi i Savaii i le vaiaso fou, ma o le faamoemoe lava o le Malo ina ia taunuu lana manulauti mo fuafuaga alualu mamao mo se manuia o tagata uma i le gafataulimaina lea o atinae e maua ai taumafa, ae o le maua ai foi o le tamaoaiga o le atunuu i ona itu uma. I tala mai le Pasefika, ua tali le Minisita o le atunuu o Fiti mo puipuiga ia Tiko Duadua i le tele o faitioga nisi o tagata o lona Malo, e faapea o le malaga lea o lo o taamilo ai le Minisita mo le ono vaiaso i Sasae Tutotonu, ua na o se tafaoga ua alu le aoga ai tupe a tagata totogi lafoga. Ae i le lipoti a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, ua taua ai le faia o se faaaliga a le Minisita i lana itulau i le Facebook, o luga lava ia o lana kalena faaletausaga o galuega e tatau ona ia faia, o le asia lea o tama fanau a Fiti o lo o galulue i vaega eseese o le kelope i vaega au e taumafai e tausi le filemu, lea la ua ia faataunuu ae le o se tafaoga. Ua fautua ane tagata o lo o lagolagoina le Minisita ina ia aua ne i amanaia le pola e motu mai tua e alu le aoga ai le malosi e le malamalama foi i ana galuega e faatino. Ae ua tapisa nisi, e tele isi vaega e tatau ona alu aoga i ai le tupe i le taimi lenei i le atunuu, e pei o le faaleleia o aoga, falemai ma isi, nai lo o le totogi ai o le pasese o se tagata e toatasi e malaga ai e asia fua isi tagata o lo o galulue i isi atunuu. Mo le silafia o le Minisita lea o Puipuiga Fiti ia Tiko Duadua, o ia o se tasi na avea ma fitafita a lea Malo na galue i atunuu mamao. Ua saoa mea uma i le Palemene a le atunuu o Papua New Guinea ina ua maua le tali o le palota o le lē faatuatuaina o le Palemia ia James Marape, lea na tapisa ai, o lo o toatele pea i latou ua manatu e tatau lava ona faaauau le tofiga Palemia o Marape. O le vaiaso lenei na faia ai le palota, lea na fesiligia ai le faamaoni ma le aloaia o le tofiga Palemia, i le faapea mai o nisi o sui o le Maota Fono a le atunuu, e le o sosolo galuega a le Palemia i luga o le Tulafono ma ua tatau ona faamalolo. E ui i lea, na o le toa 16 na tutuaai e lagolago le lafo, ae toa 89 e na sii aao, o lo o latou faatuatuaina pea le Palemia filifilia o le atunuu o Papua New Guinea. Tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele, tiute ma faiva o feagai ai ma le atunuu. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 Amo, 417.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. O lena ua toe faafofoga le atunuu i a tatou talafou ma le susuga e matauina i Sako le vaega o talafou. Ina ua 7 minute lea ua tea ai le itula e 8. Te loa lau story a oe le uso o au e sui au povi ma musika me lima wha o amo. La tama la e whai anga ta vale ia ma eva eva me a lima wha o amo. Mo le ala ko mo kwa kili a lima wha o amo. Lima wha se fulu amo. Se wha ia mo le au au nganga. Wa best o kou, number o kou. Ia koe top fo ma o kou. Ma ko uri le kamupani kukuila ko e whamamai a o le tuetia ma kua e ia. O mākou ia i ko e lauga le whaasao a kua le tena tuepi mele ia. I ron mele inga le moe a le poa e dream. Dream lea? Ao miki le kueipi. Abo, ea, ea, kakaisi. Oh yeah, that's right. So me mere ma ko taxi stand a ringa tu e pi a mere vai ngi em sa. Se kia kamanga, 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 kamanga. Ea, ea. Hey, yo, Swizzy, I told these niggas. Ia, e toe fiafia lava e toe faatalofa atu ma toe ofo alofa atu i lenei foi vaega o tatou faasalalauga. Ia, i taeao manuia ma le taeao matagofie. Ia, e manatu foi ua palefeagai le toatele. Ua ala foi le amataga o galuega ma tiute. A, ua maea atu foi le pitolaau latou o le vaega o Talafou, ia, ma le faamoemoe e toe foi mai le vaega o Talafou i le aoauli faapea foi nanei le afiafi. A lea ua mafatasi ma le fetalaiga Tafili Pepe. Malo le soifua manuia Tafili, lagi mama ma le lagi matafi. Ia foi ia faalagomoaga mai foi ia le Aso Tofi latou. Ah. Ia, malo lava le soifua manuia i lau tofa Saleaula lenei vaega o le taeao. Ia, toe faatalofa foi ma toe faaopoopo i le saunoaga faafeiloai atu ia, i le mamalu e ma le paia e o si o tatou atunuu. Ia, aemaise foi le mamalu o le au faafofoga o lo o maua tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi. Good morning. Malo le soifua manuia. Ia, good morning, good afternoon, good evening. Ah, faasoo. Ia, ua i ai nai nisi o tatou paaga lea e masani ona sootai mai i luga o le tatou live fai mai ia, o matou lea, lea ua malolo. O matou lea ua manava galuega. Ah, ia, o matou foi lea ua usu. O matou lea e faalogologo atu i le fale o lea e tapenapena, ia, e usu e galuega ma tiute i lenei taeao. Ia, malo le usu. Malo foi le tauatai i lau tofa faasoo o lenei taeao i tatou polokalame. Ia, aemaise foi le mamalu o le tatou atunuu. Pei ona amatalia, ua i ai nisi o i latou e amata galuega ma tiute i le talavalu. Ia, ae ma le toatele o lea e aga mai luga i le alatele, ia, e fuafua e amata i le tale 9 pei ona i ai le tele o Matagaluega ma Ofisa o le Malo. Ah. O le tele lava o latou foi ia pei o le mea lea e te saunoa i ai. Ah. Tatou lea ua usu ae fai atu ae fai mai le isi vaega, o matou lea ua tau le taigamu la momoe. Ah. I, i. Ai i atunuu i fafo. Ah, Ia. ai latou Ia, o manatua la la vaega la i fafo e, e leai ni latou taigamu. Ia. Ah, aua e le gamu. E pei ua masani tatou ia, ia pei e uma loa ona aai o atu ia aemaise la o nai aiga foi ngale le fale apa kele a le faletalimalo a ia o le taigamu o le toeaina i luga ia kulimagu. A, ia kakau mai ma le taigamu o tamaiti le pito mai. Ia o le taigamu o le isi vaega i Kalaku a. Leaga la o le manaia foi, a, e pei lava o le mea lena lea e fai mai e toe foi ai ona o le dengue fever lava lenei. A, o le fever o ponaivi. Fever o ponaivi, o lea ua amata foi ona i ai faalauiloa a le a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia i tulaga e pei ona i ai le le faamai o le dengue fever i lo tatou atunuu, ia ona o lea ua mautinoa, a, ia o, o faalauiloa na, ia e fagufagu ai lou finagalo ma faamanatu atu ai ia i tatou uma lava. Ia aemaise lava foi lenei taimi o lea ua nofo fale nai fanau aoga, ia ua tuua aoga. Ia, o le vaega foi lea o le tapena lava o le pausisi ia o le tagata ia, a, vaeane le taeao, ia, ma faamama, aemaise foi o, o, o togalaau a nai tinā. Ia, i luma maota ma luma alaoa o autafa, ia, aua e tele nisi tinā e fiafia e i ai latou laau ia hangs foi in there, a, i luma le faapaologa o le, o le, o le fale, ia, aemaise o pau laa, o pau taavale. Ia, lea tele na faaaoga, ia, o pot plants, vaega uma na, ia, lea loo, ia, ma ni vaega foi ia faitino o pusa aisa ua le toe, lea sa leaga i le pei o le paoa. Ia, lau fai mai le loo matua, mai ia ave i luma e faakumu i palapala e fai au laau totonu. Ia, pei o vaega na, lea o loo faufautua mai ai ma faamanatu mai ai ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia aveese lava le vai. Ia mautinoa e, ia aemaise foi o pau laau, ia aua lava ne i nofo le vai i totonu, aua pei o nofoaga na e fiafia tele le namu e ola ai ma tau tuufua ai. Ia, ma aliae mai ai ia nai le faamai foi e pei ona i ai le dengue fever, ia aemaise ia o le aputiputi o nai o outou alo ma nai o tatou fanau ina ia toe ae le aoga la e okay lava latou. Ia lena, ma e talanoa le dengue fever, ia atonu e ailoga koe i se kaigamu o le isi aiga, palasi ane foi la i le faasugamu, ia e pei ona fai mai le toatele, o aso nei faasugamu matua le koe i lai se gamu. He le tatou valaau ni tafita, o ia, ua motusia atu le tatou valaau lena agai mai. Ia, a o nisi na vaega o lea e talanoa i ai lenei taimi, vaeatu le aso Tofi Paia lea ua tatou i ai, a Tafita. Ia, sao lelei lava tulaga na, lea ua ou vaai atu ua laei mai lau laei paepae. Ia, tulaga e pei ona i ai lenei aso. Ia, o le lagona lava o lenei vaiaso lea ua tatou i ai, aua o lea lava ua tatou amatamata. Ia, ae ui i lea, ia, ona o tatou o lea agai le tatou 24 itula, Ia, o toe agai ma le tatou valaau faasoo. Ia, pei o le tatou valaau talofa. Talofa. Ia. E kasi ala ka faalogo atu i le talanoa a le tagata e lelei lana faasolosolaga o iniseki foi na e manualia ai le tino o le tagata. Ae malo lava le faasoa, e sao lelei lava. Ia, o le taimi lenei o la ua valaau foi le toeaina ma le lomatua i tamaiti. Oi sua mai le palapala la le gasua e le masini i le galuega a le nuu na fai e tanutanu ai e tatou laau toto na e faamanaia ai luma o le fale. A alii i Saleaula. Ia, aua ou te lagona foi e ai ua uma ni palaau a lou soatau na ua usu atu tatou evaeva i lenei vaega o le aso. O le uma, o le uma lea na toto au palaau ma aveese uma ia vai o au pau taavale ou sau ai loa. O oe la lea e maumau ai le vai sole. Leai o vai a le Atua, o vai le pau, o vai le pau mai i luga lagi le faaaoga i au laau, a. Ia, malo lava le faasoa. Alo. Ia, lena e te manuia manumalo, a. Ia, o lea e fai lava feau ma faalogologo atu lava i le faamalosiau mai a lua afioga i lenei taeao. Ia, ae tatou te evaeva i luga o le laufau ma tatou faasoa foi. Ia, e ui lava ina mamafa galuega, ia, e mama mea uma i le loifofoga fiafia ma le maka akaaka. Ioe. Ia, ae taputapuai pea lua faiva atonu e i ai se Samaria agalelei e tu atu i se taimi o lenei aso ma se lua faasiligamalosi. Lelei, o lea ua leva ona taunuu mai le malu taeao ae masalo pe ua faaaoga po o se mea o le 10 po o le 11. Le iloa po o la e tau sue mai se avanoa i se toeaina o mai e aumai se lua taitai aua foi le aso maliu taeao. Ia, alofa tele atu mo le tatou alaleo. Tatou mafuta pea. Faafetai, faafetai ma le malo valaau mai mo le tele ia lenei aso tofi, sauniga ia aemaise foi o galuega. Manuia le seta. Ia faapena foi. Tai lava. Ia, faasoifua ia. Ia, lena, a. E, le susuga ia Maumalo. Faatalofa atu foi i le mamalu o le atunuu le mafuta mai luga o le tatou live. Ia. Ia, le susuga ia Potoae Joseph Fualau. Ia, lea lo mafuta mai, malo le soifua manuia, momoli atu alofaaga i ou aiga ia Leisa, i si ou tinā ia Menu Ava, ia ma Lima, ma Fili, ma Piki, ma Tonise, o Seila Eliana Berenike, Elenoa, Maria, Sefo, ia, la e mafuta mai latou, ia, na, momoli mai a latou alofaaga, ia, o la e mafuta mai Vini Fou, ia mo aiga uma lava i Samoa. Faafetai tele lau susuga Potoae, faatalofa atu foi le susuga Iosefa Aumua, Faatalofa atu i nei Wiri Manukau. Malo le onosai auaunaga o galue manuia lenei aso i polokalame faaauau. Malosi le matagi i Aukilani nei, lausu foi galuega. Ia, o la la e oso le kuaʻoloa i o i luga i Aukilani ia Faaso. I, malo le soifua manuia Iosefa, manuia galuega, faatalofa atu le susuga Tamara. Ia, talofa and good morning, lea foi e mafuta ma faalogologo atu i polokalame, taeao manuia galuega i la outou Faasaleleaula, God bless. Faatalofa atu le susuga ia Matilda Archie Tauiliili, ia, good morning, malo lava le soifua manuia. Faatalofa foi le susuga ia Faavale le Fuasemi, ia, malo lava le soifua maua lenei taeao. Ia, malo le usu. Ua e toatele lava lea ua aga mai foi i luga le aualatele. Ia, faifai malie mai lau sa, e lau savalivali mai foi faasoo. Ia, e mo'i lava la e pisi, a o la e sa ua ua le toe i ai se ku foi ngale se kiu pei na masani ai. Ou te iloa foi o le aso pisi i tulaga foi lea o faatauga. Ou te usu mai nei i le vaveao ua tumutumu le maketi latou i Fugalei, masalo o le toatele foi lea o le aufaifaatoaga la ua agai mai foi e aumai le kaukalo ma le aofai, ia mo le auvaega i le taulaga e leai ni maumaga. Le auvaega lea i ai i Lalovaea, le auvaega lea i ai ia kupai ma a, ma vaai, ioe. O tuei ma a. Ia vaai atu la vave le usu mai aua ou te iloa o taeao la ua sau le isi e faatau mo taeao. Ia, e faapena. Ia, ua o lea e taoto le long weekend. O lea e amata atu, ia o le isi la ua amata lava lana eseta i le aso lenei. Ua faile mai le faanoi, ia po o la ua fai mai le afa aso. Ia, e, o le toatele foi o i latou le fuafua e malaga atu i le motu tele i Salafai. Ia, faamanatu ai le eseta ma le toe tu i nai tuaa. Ia, ma nai fanau, ma nai aiga le motu tele i Salafai. O le isi vaega la ua i ai le fuafuaga, ia se se i faamanatu le eseta i si toeaina po o aunty po o uncle a, ia, i afioaga i tua ma vaega pena. Ia, manaia, a, manaia foi lenei taimi e feasiasia'i ai aiga ma mafutafuta ai aiga, ia kako aku i o iā sister fai faatasi le kako toonai, a. O le manaia foi e o i Savaii a la e o i le mane, a, a foi lele, ioe, aua e tele, e tumu mai foi ia le vaega foi e fale talatupe, Ioe, a, ioe. ia Western Union, ia ma le vaega na, ia lava foi ua pipii tatou i nai fanau la i fafo ma vaai e umi foi le vaiaso lenei e le, a, ioe, le matala le Western Union ma le vaega lea a le Easy Money, ia, mea uma faapena, a. E sao lelei lava. O le tulaga lena e pei ona molimauina i ai ia le faagasologa foi o tatou polokalame o lenei vaiaso. Ia, aua o lea ua toe takope atu nei le loomatua anapo, se tou te malamalama e tapuni fale i le Aso Faraile ma le Aso Toonai, a. Ia la la faatoa lausu ane nai fanau, ia e lafo mai le tupe nei, a. Ia o lea e tele lava le taimi i lenei aso. O le manaia aua e o le suiga lea o tatou lea ua i ai i le taimi lenei ta. E na ona vili atu lava nei sau loa, a, na ona valaau atu lava ia tapena mai, ia pe matamata mai foi fanau i fafo i le loomatua ma le toeaina lea e talanoa, se alolofa mai ua matua leai lava se tupe, a o lea tama ia e nofo i i matua leai lava ma se tupe. Ae tusa la ua talanoa atu faapea, a, la e tilotilo mai tilotilo atu. Toe foi la i vaitaimi foi ia. I, i le tou vaitaimi. Ia, sa mai i le fale telefoni le makafele, faalogologo uma makafele i totonu o le tou aiga pe afai. I le laina lea i ou tua. A. Ia, na fai loa laia le afai e vili nei, ia faatali mo le masina fou pe aumai se card. Ia, lena e omai foi i e lafo ai le tusi. A. Ua o nā vaega no ta faalogo ai, ia, a o lenei taimi, ia, na o le saveʻu i luga, saveʻu i lalo. Ua, ua ea, na vili atu a lava i aso lea e faatali a. E le malie o ngā aso. A, e pei ua i ai suiga o lenei taimi, ia, o mea ngā sa tutupu i aso ia. A ua e, a mai kākou i Savaii, mai e olo matua ma le toeaina e faatali la telefoni i Apia, a omai mamao mai Savaii. Ola sole. E omai e faatali. E aga e omai e piki le meli le a, le kusi, e omai e lafo le kusi i o i nai aiga la i atunuu mamao. Ia ona o le o lea lava e tatou te i ai i le taaviliga o lenei lalolagi. Ia le iloa pe, ia, manatua foi la na taimi, a, na, ia, no ka va, no, noʻu vaai ai i le mea lea o le tape, a, le mea o le tape foi lea le na tuu ai pese. Ia kama foi nga le a play atu i totonu ae nunumi mai i fafo fai mai le toeaina, vilivili faapea lima kusi koe faa, e koe faaalualu lelei le mea, a. Ia, alu ai, alu ai, ua ofi mai le CD, a, ua faigofie. Ia, le taimi nei, ia, lea ua sau o flash drive, a, o hard drive, ia, lea foi ua mafai na send atu le bluetooth, a, vaai ai. Na o lo tatago atu lava i luga, Pau lava le mea mautinoa ia ola le initaneti o latou telefoni, a. Ae i ai foi la faifitauli ma luitau, a. Yes. Ia, aua leaga e moi lava o saoasaoa ia fesootaiga i lenei taimi. Ae i ai foi le taimi foi lele e vili atu toeaiina nei ua fiu e vili ua tape mai le telefoni. A o lena fai mai, ia ua manatua, e te silafia lelei lava pe a e meli mai ia au a galo, galo. Le taimi nei, Ioe. O sole. Fiu e vili atu e ua tape mai le telefoni a tamaiti la i fafo faapea. I fai la fai soo foi le mea na outou. Ae tusa la faatoa ki a le telefoni ina ua oo i le aso Lua. Uma, uma. Ioe, malo le onosai i le tatou atunuu, leai o lea ua tatou tapena i le tulaga foi lenei i Aso Tofi, mm. Taeao o le Aso Maliu, ia, tele foi fuafuaga a latou aiga ma a faatauga o le tau faamaeaina o galuega, o ai lea ua manava i lenei taimi, o ai lea ua sau foi le faagoi o ka ika e alu Savaii, a, e sole. Ia lena, ona i nisi o ekalesia le gasolo nei a latou a faamoemoe o Togalauapiga, fai a latou tuufaatasiga, ia o mafutaga faleautalavou, a, ia manaia, a, o si matou ekalesia o lea e E tapu vaetasi uma ia le matou togalauapiga i le le malae o le laumua o le Kolisi Maualuga o Vaimauga. Vaimauga, ah, mm. A matou i tausaga uma masani ona matou faaaogaina o le hall, le hostel foi lea le Kolisi o Samoa. Ia, a o lea la ua sifi mai i le Kolisi o Vaimauga ua tele foi le latou hall. Lea na tatou, lea foi na faasalalauina tuusao e le tatou leitio ma le TV ia tulaga i le latou leitiofoni. Ia, lea la ua tele, ia koe manaia e tele le lotoa, paka o taavale, ia, tele potu aoga e faaaoga e, a, o matou la e faamalosia lava le tulaga foi la lea o tupulaga talavou. Ia. Ia, fai uma ai ia matou polokalame o le matou, si matou ekalesia, aua foi le faamanatuina, ia, o le Eseta ma le Toetu i lenei tausaga. Ia, o le tele lena o vaega foi ia aua lenei vaiaso. A faatalofa atu ia Epenesa. Ei, ei. Fau Iakopo, malo soifua manuia i lua vaa seelua. Mafuta atu i Vaitogi, Amerika Samoa, ua ma le fua. Oi, a. O le, o lea foi na toe tolo ananafi le tuuga faatasi. Lea na tolo mai le tā o le 9 le taeao agai i le tā o le 2. E, e tumau a kou a lao, a. Ai ke iloa la oe, o ou fai atu lau tala ananafi ia, ia Tupai ma Vaai, fai atu, o le, o fai atu, o le, o le, o le lalagi o le manumalo o le sa o le alii lea o faasoo le ua ala ai na tolo. Ia, toe tolo mai foi la ia le le lua. Ia, ona o le o le silasila foi lea a le, a le, a le Komiti lea o Tuuga Fautasi, fai sina siisii o le tai. Ia, aemaise o le vaega, aua o le vaega lava na lea na faailoa mai le mafuaaga, ia, aemaise lava le latalata mai le gutu o le ava, ia, agai mai a tau mai lava le vaega lea ua uma ona faatulaga ai pole, ia, mo le, mo le tini mai o Fautasi, matuai fai sina maualuga o le tai, which is o le saogalemu, ia, la na ave lava i ai le faamuamua. A lau tolo, a. Lea lau tolo mai nei, nei le 9 le taeao. Ia, talosia, a. A la e tumau lava la, ia sa ia 11. Ia lena, faamanuia atu le tatou polokalame talosia ia oo nei, a. E te ua oo nei ae faapea ua e faapena e te ua oo nei faapea kolo taeao. Ia ona o la e fua uma vaega uma i le tai. A. Ia. Ia aua e te ia manatua la e fai sina mamao tele i tai, fai sina umi o le, o le, o le, o le tuuga. 5 maila, a. Ia, ae le, e le faatusalia ai foi ia le vaega e pei ona masani ai le tuuga a le tatou atunuu. Ia, lea e kukuu mai ai i lea e ka kilokilo atu ai i le, a. Ai kua i, a. Puepue aka atu ai kua i pe a o ina oso ia le tatou kugavaa i kua i, a. Ia, a o vaega na pei o le faagasologa o nisi o vaega o totoe o le polokalame latou o le fua. Amerika Samoa. Ia faatalofa atu le Telitori, malo le onosai, ia faapea foi le tele o polokalame latou o faagasolosolo. Ah, Ia, o le aso 17 lenei ia Faasoo. Ioe. Faamanatuina foi aso soifua ma aso fanau i le tatou atunuu. Ia, maua foi le avanoa i luga o le tatou polokalame i lenei taimi. A lea e tatala atu le tatou telefoni mo latou e faasino ai lenei aso, le aso 17 lenei, aso soifua, aso fanau, ia o a ni vaega e manatua ai lenei aso. Ia, manu o i ai, aua e pei e i ai le tatou polokalame lea e sauni mai. Ia, o le o aso faamanatuina foi pei o anniversaries, o faaipoipoga, ia, o vaega faapena, ia, o aso faamanatu, ia, pe sa faatinoina ai, ia, sa fai ai le maa o si toeaina po o si lomatua, o tulaga uma lava na e pei ona i ai ia le tatou faamoemoe na. O le isi foi vaega o le, ia, o le aso ananafi, o le aso ananafi lea na atoa ai le 4 tausaga talu ona usufono ia le tuaa o le afioga ia Misa, ia, le afioga ia Lepou Petelo le Lua. Ia, lea na atoa i le aso ananafi ia le 4 tausaga. Ia, talu foi ona valaau le Atua o le soifua. Ia, tulaga foi na e pei ona faamanatuina foi e nai aiga. Ia, aemaise foi ia o le mafutaga, ia, pei o tatou e faapena. Aemaise lava pe a tuua e nai matua le tatou mafutaga ia ma nai fanau. Ia, o lo o tatala atu ai le tatou telefoni, a faapea e leai, ia, o le a uso e utafili le pese. Ia, leaga e i ai nisi o talanoaga foi ia ma polokalame a le faagasolosolo mai. Oe e faamanatu lou aso, lenei aso, po o lou aso soifua ma lou aso fanau. Ia, manuia tele, ia, e leai se isi mea o le Atua la i ai le faamanuia foi lele, e i ai le meaalofa le ola ma le malosi, ia, o le mea sili lava na taua. Ioe. O anapo na faamanatu ai le aso o se fanau o se tasi o atalii o le matou aiga. Ia, le alii lea o Asi atoa ai, Asi Sekoa Olive. Ia, atoa ai lona 15 tausaga. Ia, faamanuia tele le Atua, ia, i lou 15 tausaga Asi, ia, ma usitai matua. Ae fai le molimau a Asi anapo mai, ia, faafetai, faafetai si ou tinā na fanauina au lau tausiga e te au. Ia, faapena foi ma nai ou matua. E ese le tinā, ese le matua. Ioe, ese le tinā, ese matua. Ia, foi pei o tatou fanau a faaso. E pei ua faatuatuanai tatou e tatou matua. Ae pei o tatou fanau la ia ua muamua atu a, lea ua ave uma i ai le alolofa o grandma ma grandpa. Ia, ae i nai a tatou fanau, pei la o le uiga na o le tala a le alii lea. Ia, mai ia faafetai lava i lou tinā na ou fanau ai ma tausia au. Faafetai foi i nai ou matua. E pei e faapitoa lava foi lele le tinā ona o le tele o le fai mea lelei o le tinā, ae pei e faaletonu lava le tama i nisi o taimi. Ioe, mea nei o loo matutua, e maua loa se tupe ia e faapoga, e mogomogo lava tiga na vaai atu loa uma ona ave le lunch a le tamaitiiti a, ae musu tele la e iloa e ka ita, e iloa e ka ita lea le matua, ae mogomogo lava ia se tupe foi lea i lata fanau, ia ave, aua ne i iloa e le tou tinā le mea na tuu le ato. E oo i mea nei o taumafa. E oo i taumafa faasoo fai la au tala, ia, pe o lea ua uma ona ai le tamaitiiti mai se e se, ia, e tu atu le aoga fai mai, ia sau loa, tala ia ou ofu ae sau i, sau e ai lau meaai lea. E pei e gagā mea mai nai a tatou fanau, ia nai a tatou matua. Faatalofa atu i le nofoaga o le aumatutua i Mapuifagalele. Nai tamā ma nai tinā, malo lo outou soifua laulelei i lenei taeao. Talofa foi i le vasega o nai tamaitai tapusa ma le au galulue. Ia, lea o lo o limalima aua le tausiaina lelei, ia, o outou matua. Ia, malo fai o le faiva, malo le tausi. Ua manatua aso ia pe a sii mai le mea o le apa fafago ma le solo, aua ua le toe faia na mea ua tele ina saofai i le laulau. A uma ona taumafa le toeaina, e tu lava le toeaina e le sue po o fea le paipa la e i ai e fao. O se aso a vaai atu o toe pasi mai se apa fafago a. A o aso la ia, sole, e pei e tau fao e tamaiti le mea lea o le apa fafago ma le Ma le solo. Sue atu ua ele ia laulau i luma, ua ua saofai mai le apa fafago, o le lamaga o le meaai lea ua toe mai luma. Mai luma le loomatua ma le toeaina. Ia, le toeaina ma le loomatua e le i laulelei. Ioe. A o le a o le vaai alofa atu i le O le tilotilo atu i o. Ia la la e afta mai foi le isi fale la i tua. Pea, la vaega ia kuka le gase e ua le. La faapea se uma se totoe atu le a vaai mai ai lau magavagava loloa atu ai le fai apa fafago i luma i. E i ai isi, e i ai isi matua, nai, nai olo matutua ma nai toeaiina e. Ia, se i tali muamua le tatou valaau a faasoo. Ai foi o nonu, ma, talofa. Good morning, Dwayne. Faasoo Matafili Pepe. Ia, talofa atu foi i le susuga i le faletua ia Fatapepe. E, Tafili Ia, malo Pepe. a soifua laulelei ia te oulua i lenei taeao. Lele. Ai, e fia momoli atu le faamanuiaga lea o le fanau o si ou niece le i Amerika Samoa i Tapasimu. E ma te aso fanau faatasi 16. Ae peitai, o nei le latou aso O e faailoga ai lona aso fanau, ona e muamua tatou aso ia ia latou. Ia, o lea la e momoli atu ai faamanuiaga o le aso fanau o si ou niece ia Agnes Aneki Taputimu Amerika Samoa. Ia manuia tele a lou 29 tausaga Agnes. Ia teine lelei, ia vaai faalelei sau faapoipoga. Ia, ma ia alofa lou tama ma lou tinā. Ia alofa, ia alofa le Atua toe faaopoopo nisi aso se tele e te ola ai i luga o lenei fogaeleele. Ia, alofaga avatu nei i lou aunty o Favela. Ia, Lelei, faafetai faafetai Faavela. lava. Faafetai foi le mafuta mai, manuia foi le faamanatuina o soifua ma aso fanau Faavela. Ia, faafetai. Ia, manuia tele le lua aso. Ia, Tai faafetai. lava le afioga. Ia, soifua ia. Ioe, Faavela ma le aso fanau. Manuia le aso fanau o ia o si ou niece. Ah, o lea ou te, o lea ou te, o lea ou te maitau i le saunoaga a Favela, ah, fai mai ia maua sau faaipoipoga lelei, ah. Pei o le isi tala lea, pei o le isi vailaiga lea faasoogo ka faalogo ai i toeaiina ma olo matutua i la aso, ah. Ia, aemaise lava la ia, ia le taimi ua uma ai ona faifeau e pei ona e saunoa, ah. Le taimi lea la ua laulelei luma le, le faletele, ia mai ia faafetai a, faafetai a, ae, ae, ae laalaa mai loa la ia le tamaitai ma la mai ia, maua sau aoao, ah, maua sau faaipoipoga lelei, ia aua o la aso, ah, ia pei ona ka faalogo e le matou aiga, pei a alu atu pei a nofo le teine o le matou aiga i le aoao. Ah, pei e, e matuai maualuga le level o le a. Faamanuiaina. Ioe, e pei e matuai maualuga le tilotilo pe a alu atu se faamalamalamaga a se aoao. Ia, i se, e oo foi i le matou nuu, i la aso, a, la ka laitiiti lava la e ka tilotilo ai lava mo ka maitau mai ai i ngā mea. A. Ia, o le faaataataga o mea nei o faaipoipoga. Lea la ua ou manatua ai le, e i ai se tasi o foi o, o alo o le tatou atunuu e aumau i atunuu mamao. Lea matuai popular le la faapoipoga ma si ona toalua. A, le alii lea o Spencer ma si ana manamea ia Peros. E, ia aua o le alii ia, a, e, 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 e fiafia ia o tagata e, e, e maimoa ma matamata foi i ana faasalalauga i luga o upega o tafailagi, ona o le, o le oa, a, tamaoaiga foi o lona fofoga i le aganuu. Ia, ae laitiiti, ke iloa e matua ia kupai ma vaai. Ia, lea la na faaipoipo le vaiaso lea na se i mavae atu nei ma siana manamea le tamaitai ia Perosi. Ah, ae la upu o le, o le tautoga. Ah, e upu o le tautoga fai mai, o a ou vaivai, o oe lou malosi. Ah, o lou faamaualuga, o oe lou faamaualaloina. Ah, e, ia ma alu uma ia la ia le o le manaia. Ko ka faalogo foi lea o ka ika ia i ituaiga tautinoga faapea. Ah, e aua ou te le iloa faasoo po o le mea sa faapalagi pe sa faa ua o, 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 o e tele isi gagaga e ke, e ke tautala ai. Ah. Na le pau lava le mea lea ou te manatua, ah, o le mea foi lele le fai soo e le toatele, ia fua tele le niu. Ae te iloa la oe le mea lea ua tupu nei. Ah, ou faalogologo atu le sau e po na alu ai. Ah, na ou alu ai, na ou alu tafao ai. Ah, ae lauga loa la le uo sili a le tama. Ah, ia o lena, ah, fai mai faalogo lea, oo loa i le mea fai mai le uo tama le lauga. Ia, ia fua, fua, fua le niu, ah, ua le fua tele le niu, ae mai ia, tautuana ma oe si ou uso, ia fua, fua, fua le niu. A faalogo atu valaau mai le tama faaipoipo, e leai ma sau feau i le mea. Ae pei la o oe ia o le vaega lena sa e taofia mai faamanuiaga a le toatele, a. Mea aga le kulikuli o le toatele, a. Ia, ia fua tele le niu alii, a, o le lalolagi lenei o tatou. Ia, a o la foi, a o la foi aso, a, e pei e uma loa ona faaipoipo le ulugalii, a. Ia, e uma loa ona faaipoipo le ulugalii fai mai, fai mai loa le tala a le toeaina ma le lomatua fai mai, fai mai, ia, ia tatau mai i le lua taigamu. A, fai mai, oi, pe afai o le fale tele, a, e tasi le fale tele la e, la e momoe uma ai ia le toeaina ma le loomatua ma tagata uma o le aiga, a, ae na uma ona faaipoipo, uma ona aai avatu foi lava, fai le faigalotu i le afiafi, fai le meaai, fai mai, ia, tatau mai i le lua taigamu. Matua ika le faatoa faiava le taimi. Faaofiofi atu ai i ina. Ia, e manatua la, afai la e tolu pe fa taigamu ia i totonu o le faleoo po o le a, afai la e susu uma taigamu ia, leai E le iloa po o ai e tau tuuai ai. o mea e tutupu, ua oo mai lenei taimi ma lenei lalolagi tele ua tatou i ai, ia, ua alu lava le tagata ia e fai si ona ia siosiomaga, a, ua tatou o i le faa-Europa la i ai e, a e tapena lau faaipoipoga, e te le faaipoipo pe a le maua lou fanua, a, lou fale, a, tapenaga uma na faa-Europa. A, aua e te faaipoipo loa e fai mai loa le ulugalii ia o loa e ose ma le ma fale. A, le tama ma le tina, a, le olaga faafafo faapalagi e ua oo i le taimi foi lele, ia ua oo lua ia e fai loa. A o le mea la lea sa sau ai tatou, e sao ai, a, e faaofiofi uma lava i le fale e tasi ia. Le fale e tasi. Ia, na papakiu lea e le isi ulugalii, le isi ulugalii. Ia, a ua i ai foi le suiga, ua tele suiga o lenei vaitau. Ia, e uma loa le faaipoipo e tatau lava ona i ai le vaega foi lea o le honeymoon. A. Oi, o mea la na e matua, a. Ia, e leai ni na mea i aso la. Sa tau fai a i le tau amataga, a, aua e, ua, se e tele foi tupe e alu ai sole, a lea la ua fai e toatele. E i ai a me, o le tatou polokalame o Aso Soifua ma Aso Fanau, a, talofa. E, e sao lelei lava le faasoa. Ia, e fai lava lau tala ona o au ia ma lou toalua. Ia. Ia, le taimi lava na ma uma ai foi na ma faapai. Ia, ua matua la le grandma o si ou toalua. O le sao lelei lava le faasoa. Tasi le fale tele a faafaletalimalo. Aofia uma ai le aiga ma le fanau, ma foi ma le loomatua, fai mai loa ma le loomatua. Ia, mai te au fanau ifo tatau ifo le lua taigamu i gafi. A o le uiga la o le tala, ma te le i momoe la se taigamu susu. Aua o le alii na faasoo na ua iloa atu, e susu le taigamu na momoe ai. Ia o maua, taigamu fou lava, na faatau mai e le grandma o si ou toalua. Na ma momoe ai. E le uiga o le tatou faasoa, e sao lelei. Ia lena, a. Ioe. Ia ae malo, aua ou te lagona foi o le tagata na tofi. Ia tasi na moe e le isi taigamu susu. I, ia e lelei oe na e na, na lelei lava le siosiomaga ia ma le taigamu sa e tofa ai i lena taimi, ia ae le o aveesea ai lou pologa latou ia i lena taimi, a. Faafetai ma le aumai ma le tia le taeao. Ia, soifua ia. Ioe, o talanoaga masani lava, a o mea e tutupu, ia lea foi na tau loa le susu o le taigamu lea ua sosoo mai, a, ia, se i fai, talofa. Leai, e le o se susu o le taigamu. Ei. Ae faamalo atu mo oulua. Ia, malo. Ia, e le gata i lea o aso soifua o le faamanatuina i le aso. Ioe, aso soifua ma aso fanau, a. O ai lava le o lo o faamanatu lona aso soifua. Ia, tautuana le au tiute faamolemole. A. Ioe. Sina patikeke. A. Sina ipu papakiu. Lelei gogu. Pe a faapea o ai e. Lelei gogu. Ae alofa tele atu mo lou Lelei gogu. Faafetai le alofa mai. O le a faatalitali atu pea. Ia manuia tele lua. Ia, faafetai. Manuia le seta. Ia, soifua ia. O le poto ia o le tagata lea o gogu e tausuisui mai lona leo foi lele ina ia aua ne i ta make A lea la e ke, e ke silafia lelei ia. Ke iloa lelei lava mo le tagata pepelo sole. Ae talofa atu i le, i le susuga ia Talivui. Soifua manuia i lenei taeao. Ia, ua sausau malie lava le malulu ia i matou nei Napier, Hawke's Bay. Ia si vaega la lea le i lalo a vaega le pe tele ai ia le faatoaga le galulue ai nai o tatou tagata. Manuia auaunaga lenei taeao. Ia peitai te oso i Sataniu i lou vaai atu i le lea foi ua toe sau le faaupuga lea, peitai te oso i Sataniu a. Ia ua leva leva aso au mau i fafo. E matautia alii le fuaiupu fou alii o le tatou lalolagi lea ua i ai ta. Ia faatalofa atu foi i le susuga ia Fish, Fishy. Oh. E ese fish, ese fishy. Ah. Oh. Ko ia lau fishing le misi. Vai le sua. Ah, vai vai ka kale mai o fish, o fish, fishy, ia faaiu. Ah. Ia lo inga e ko ia lau fishing le misi. Lelei, lelei faatalofa atu ia fish and chips. Ah. E, o lea ua toe 15 minute o le ta lea o le 9. A talofa foi le a talofa atu i le susuga Pastor Tavita Samia ma se lata o faigaluega le malae vaalele i Faleolo. Ia, o matalanoa ma se faifeau fai mai e mafuta mai lava le latou pasi. Ia, aua e usu uma mai e i ai le vaega i e usu uma mai ai le latou faigaluega, ia na piki ai lea o le latou pasi e agai i o le malae vaalele i Faleolo. A talofa atu Pastor Samia, ia, aemaise foi le faletua ia Olo, le uso ia Nime, ia, ma le latou aufaigaluega atoa lava i ina le malae vaalele i Faleolo. Ia, manuia tele tiute lenei taeao. Lea ua sau le isi valaau Tafili, talofa. Talofa lava i lau susuga lenei taeao fou. Ia, malo le soifua manuia. E faamolemole ua tu vale la ta fesili faamolemole. Ia, saunoa, saunoa. Ua uma le tuugavaa Tutuila faamolemole lava. Le fesili mai Tafili po ua maea le tuugavaa. Leai, o lea na toe tolo mai nei. Lea na toe tolo mai nei le ta le 9. O le tele o videos ia e agai mai luga o faataitaiga. Ia, po ua tali le fesili tama? Ia, faafetai tele lava i lau Afioga Aso. Lelei, o nei le 9, a. I, ia, faafetai lava, ala faalogologo atu lava i le lua polokalame pe sau ai. E, oi fale saunoa. O Toeaana. Faafetai, faafetai Toeaana, manuia tele lenei aso Tofi. Ia, faafetai lava. Ia, soifua ia. Faatalofa atu ia Morning Daf ma Saleaula. Malo tautua alofa atu Reu. I le tofa ia Maui. I o Maui e sao ai le kala foi nga le poka foi nga ia a Petelo ma Sumeo a a luga le apu, lago le pea, a afu le ulupuaa, a ua le iloga se mea e kago i ai lima o Maui. La e mafuta mai oi Papa Toetoe. Fish and chips foi la maua i le taeao. A, e, Maui, ia, lena, a, e le, e le se ualiiga na o atu pule vave ao. A, I, i. Ai atu e fai mai. Foi ku ku lalo polo al falo si aiga, a, o le vave ao po, a, foi le, a, ia, leaga le ua sau le, a, talofa. Io, malo soata. Io, malo. O whamauianga la te pānga o tau kama. Tamatoa tautai o le vao, te visi ngei apo lima kai. Tamatoa tautai o le vao, a. Oi, a, o foi o alo o kaukai o le vao, a. Ia, sao lelei, fiafia e whaalongolongo aku pea i lua polokalame ma le uso ia po tinā foi. Ia, ia, e manatua pea, e manatua pea le toeaina o tautai o le vao. Ia, sao lelei la, o le mea ngā le fiafia ia e whaalongolongo aku i le ala leo. Ia fia i te oka mai whaalongolongo aku ai aso uma, ia, a whaalongolongo aku a mai va aku ai lua polokalame. Ia le ala o vila mangu ia koe laso whanga o se oka mangei, ia. Ia ia peto tamatoa tautai o le vao, ia, o ngei a koa le 10 ma le 13. Ia whamauia le whangau, a koa ngei ia whamauia foi le e seta. Ia te ua ma le polokalame ia e mai se foi ia ka ko pāanga uma lava o whaalongolongo. Ia manguia te lua so. Faafetai mo le uavangoa. Faafetai. O ai foi le suafa? O Uli, Uli Masao. O Uli Masao, ia, lelei Uli Masao, faafetai valaau mai. E seta. Faafetai lava. Ia, manuia foi lenei aso tofi ma le aso maliu. Faafetai, ia, faasoifua. Ioe, o le aiga foi lea o toeaina o Tautailavao, a lea ua faailagi le folauga ia se tasi foi o tama e mafuta mai e tatou polokalame ma le 2AP. Ia, ua malaga a si toeaina o Tautailavao, e le i sao ai lava pepa ma'i lologa ma, ia ma si tatou toeaina lea i o i Sataua o faitala i tala taaloga. Ioe, ioe, mai pepelo le ualiiga e le kaikai soso ia e koiga le ia E kaikai, ioe, ia ma si toeaina o Safiti Tokelau. O le tama ia Tautai o le Vao ma si toeaina ia Safiti, ia pei o laua ia sa faamatua lava i ai nai a tatou polokalame foi, ia i nā tausaga lea ua silia nei ma le 10 tausaga o mafuta pea le 2AP. Ia o pei o siufofoga lava na sa faalogo ai i ai polokalame o lea taimi ma lea taimi. Ia, faamalo lava le soifua manuia. Faasoa ua inu ou falaau. Ia, ua uma. Aua e i fualaau, fai mai le fualaau le fomai. E i fualaau le inu ae te le i ai. O lona uiga e i fualaau foi e inu ae e iloa lelei lava le toatele la e inu fualaau, ae i fualaau e inu e le mafai ona e inu ua uma ona e ai. Ae i foi la fualaau e inu o tama la ia e le i ai, le ua uma inu. Masalo o tama ia e ua uma ai, faatoa inu pe a ta le 12 i le aoauli. Ou te vaai atu i i alii tafili, lea e vesi mai le isi vaega foi le fai mai, e o le tau sauni e faatau le mea foi lea o le fuamoa o le Easter. Easter egg. O le ngā a, o le Easter egg, ia ngā. Io po le a le a. Ua le ua le ise ua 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 tele na lau e tagata. A manava atu ananafi afe i isi faleoloa le i o le matou faaitu, ia ua leai ma se mea. Ua leai ma se ma se ma se Easter egg a maua a. Ia ou te le iloa i aua e fai mai o le a ea le mea e ala ai na na fesootai le mea lea o le fuamoa o le Easter agai le toetu o le alii. A. E ma mea o le aikia ma mea o le tagata fai pisinisi ina ia faatau ai, ina ia maua ai le tupe. A. E fai mai ia ia le toatele. A, e o atu ia ia le ekalesia foi lele meamea i lena taimi i i Igelani. E o atu e le i o le upu lea o le seta pe sau mai mea o tapuaiga faapaupau foi lele. A. Fai atu la i la le feast day na a Igelani e o ai le aufaifaatoaga e tapuai i le latou atua fafine. A, e mai la le faamanuiaga a le atua fafine i mea o faatoaga. A, ina ia matua fua mai mea o faatoaga foi ia. Ae faatusatusa la le faamanuiaga na i mea o le matua moa e tasi lava lana lana fofoa ola mai o le fuamoa. A, le atu loa la i lea o le ekalesia i lena taimi faapea, a, mai la le eseka lea e faatusatusa i ai a tatou faaaoga le gagana lea e, a, faapea e faatusa i ai le toetu o le alii. O se vaitau foi lele o le toe totogo, aua e pei o le vaitau lea i o i Europa, o le vaitau o le toe totogo, ua uma le tau malolo, amata ona toe fua mai laau. A, ia fai mai loa laia lea, ae mai la le tama lea e faatusatusa i ai le vaitau o le toe tu. Ae nofo ai loa la le toatele ma faatusatusa ai le fuamoa. A, fai mai, ia, tatou, sole, ka lako lele i o tatou i o i Europa ma atunuu ia. A le pau lava ia o mea e pisi ai tagata ia. E oo loa i le Easter ua faatau mai tatou fuamoa sukalaki o le o le Easter. Ia ae, ae lanu foi. Ae te iloa la le mea malie. Na omai lava lea o latou ai latou sukalaki. Ae ta te inoino ai foi ta te le o o kai. A, o lea ta te fia tatou nei, a ta te manao a fasi masima le isi lima, ae fasi ma. Ae size 2 le isi lima. A. Ia, o lena, a, pei o lea ua sau ai lava lenei taimi i le toatele foi o lea ua talanoa i lenei mea o le Easter egg, a, ia, po o le fuamoa o le Easter. Ia, lelei, afai lava e lava lau faasoa, a le vaai sau, e lei lava ma se eseesega o le kasegi fuamoa foi, a o lena, tatou o i le tatou muluau ma le, a. Ae talofa atu le susuga ia Faavale le fua semi. Talofa, talofa. Ia, le faa, o le faamalo mai le faamanatu o au fualaau. E leai, ua lea ua ou manatua. Ia, o le, o le, o le faamanatu masani foi lena le tatou polokalame. Ia, ne i te i foi ua avea lou pisi i le taeao, ia, ae galo ai le vaega taua lena o lou soifua. Ia, ia i latou e inu le fualaau, ia ma faamanatu lau malu o le taeao. Ah. Leaga e lelei lava foi lava, e le faapea e teitei foi inu le fualaau, a. Ae leaga inu le fualaau ua aumai le poloaiga a le fomai, ia e leai e tatau ona inu lau fualaau. Aua la e te fia kama foi lele faapea, faapea e leai, a fai mai loa le fualaau a le fomai, inu lau fualaau e le uso, a. O le, o le laumoli lea i ou luma. E. Manaia. O le kama lea e tu i, ia leaga lea ua uma. O le kama foi lea o le fiu ma le agiagi. E faapea sole fai atu le fia kama o le alii le maga mea E leai e manaia, a ua o mea sili na ua e faaaogaina. Ia ua o oe le isi fia kama lea i ai fai mai fia malosi, ia lea na le inu au fualaau, ia apaapa loa ia fiu ma. Leai o le fai ma taukalikale, a, vaeatu le, ia ae vaega na tele pisi le tatou atunuu lea ua amata galuega tafili. E, o lea ua tele lava ina amata foi ma seei le toatele i tiute ma faiva. Ia, ae ou te iloa ona o lea foi ua lamalama iu le ta taimi ia faasoo, ia, tulaga e pei ona i ai. Ia, ae to mai ia e oe le tapese o le Aso Soifua ma Aso Fanau ma faamaea le ta polokalame i lenei taeao. Ua oo le taimi ua tatau ona tatou omai ma se aufaipese foi lele a se ekalesia, a. I, i. E ai, a o le taimi lenei e faapea sole o le a masii atu lava alii le aufaipese tele a le ekalesia e usu le pese o le Aso Fanau alii, a. Ia ua outou silasila mai la le taua tele o, o le a usu le pese o le Aso Fanau alii Tafiti, Ia, a. ia. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Whakamanuia le Atua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, everybody. Happy birthday to you. Hey, hey. Ho. Hey, hey. Hip. Ia, le ngā a. Manuia tele aso i fua ma aso whanau i lo tātou atunuu nei aso tofi paia. Ia, mai manatu foi ua tau whamaea le tā polokalame nei tawhiti. Ia, o lena, o lea ua tatou oo mai le siui, ia o le tatou talofa lava Samoa i lenei taeao, ia e pei ona taitaia e le tofa Saleaula, ia ma lou nei foi faatauvaa le tatou polokalame, ae momoli le agaga faafetai tele lava, ia i le mamalu o nai tatou paaga sa mafuta mai, ia ma tatou ia faatasi i luga o le tatou talofa Samoa lenei taeao, agalelei le Atua i tiute ma faiva, aemaise foi o le tatou aga atu i le faamanatuina o le aso maliu ma le toe tu taitai lona agaga paia i mea uma e manuia ai le tatou folauga i lenei long weekend la tatou i ai. Tatou see sao ia i tatou tala lipotia mai i le Leitio Faava-o-Malo Niu Sila lenei taeao. Manuia lenei aso, manuia le Eseta. Excuse me, can I have your attention, ladies and gentlemen? I don't see how you can hate from outside of the club. You can't even get in. Leg out. Yellow model cheese. Yellow bottle sipping. Yellow Lamborghini. Yellow top missing. Yeah, yeah. It look like a toupee. I get what you get in 10 years. In 2 days. She whacked it all off. Mr. Miyagi. And them suicide doors. Ari Kari. Look at me now. Look at me now. Oh. Maliu mo agasala. RNZ Pacific News, Maloni, ang Seumanu ula le mamae te vam Vanuatu's Prime Minister says.